Karom nili kaching honai Karbi ang longarat ilitum lo mate aron alam ke charli ji apan kaselet do nili sitame lason lo graduation and deadpan kaprek alu mate aron alam ke charli ji apan selet big sitame non matha lo rat kachari aron ilitum kachini nang sot ilitum jong si lahai aron lahai alu thek do pulutang te ilitum methanga khai mansame isi protection pitek po Lasi jong hele ilitum selet sitame ilitum ke charli ji fan ilitum bor iponang ji jakang thur ha majat ke non lamba kai ke chokche det ji ki jud si ilitum rem det po laso por si ilitum arona ting si ajara son sitame che song nang ji piri bang so a video long ilitum chethan nam nang 125th constitutional amendment bill athela bang so a bill Aphuthak sitame controversy topic athe adheka tum pupon nang vekji adheka tum pupon nang ne bang so 125th amendment bill jong se implement lo pulutang te 6 schedule ajakong bob det ji pu kaning je tum sitame do amar ilitum mange confused red Lasi kopilo 125th Constitutional Amendment Bill 2019 along ketok ilitum chethan nam sinang nalitum jong sia ka pregason ka chini do pulutang de nalitum sitame comments nang pi ikta bangso alam Aphuthak ilitum chethan dam de aprang ilitum choro nang ji 6 schedule protection committee haflong atuma phan alang litum district commissioners office atheng no alang litum hunger strike do pono hopta isi 12 July pen 18 July an hopta isi like 7 days mate nitroxy alang litum choche junje pen alang litum chesong pono alang litum a memorandum long ketok pon lake article 244 implementation pasi tok pono labente alang litum 125th amendment bill 2019 labang so Aphuthak sitame kelar ponji pansi alang litum bang so memorandum long alang litum tok pono alang litum nitroxy chesong det pen DC ahin pen labang so a memorandum sitame deng ponlo. And with the conclusion of reading of the memorandum, I would like to submit this memorandum to you with all our hopes and aspirations. Labang so a memorandum like a Home Minister Amit Shah arideng ke pale ji panse alang itum pidunno. 6 schedule protection a committee a convener like a Daniel Langthasa bangso birta pen ilitum chinipon angji 6 schedule protection committee atum sitame 125th amendment bill bangke aning hang he thanam sinang 125th amendment bill 6 February 2019 anikan Rajya Sabha long Home Minister Rajnath Singh si paklang ponlo bangso Aphuthak puthot kaching wai to take je phan alang litum standing committee Anand Sharma arideng palilo labangso bill lage 6 schedule labente finance commission Aphuthak sitok ponlo Assam Meghalaya Tripura Mizoram aphansi labangso a bill ke panong ponlo dak ke thak pon lage district council regional council municipal council lapente village council lason sitame alang litum ke thak pondo district council atumbang si Los mate aron stame selam ponji nane constituency ke thak aron punon lapente village council lapente municipal tum a power mate a rules punon alang litum si district council atum si labang so aron ke selam ponji uthot duthulang finance commission Aphuthak elitum thek ponong lo article 280 hada ke finance commission atuma phansi panong lo non mage labang so bill long ke tok pon ke lason lo finance commission men alang litum direct funding long po alang litum labang so fund lage consolidated fund men sipadam po keram tang same litum chethan pon lo consolidated fund lage tax atangka labang so atangka finance commission atum si nane kapre ka council long lo po district council regional council punon lapete municipal lapente pu village council punon alang litum si finance commission ben padam po labang so aron sitame labang so bilong tok ponlo lapene labang so bill pen consolidated fund ki pabba ji avar sai sitame pipon lage local council atum apon ke support ji asailo lapen puthot elitum kachini nang ji kenang sot lage state election commission atum si bangso district lapente regional council long sitame election asai sitame alang litum si chipari deng ji alang litum voter list kaselam ji asai pen dang nok kapre asayan sitame labang so election asayan ke alang litum si chipari deng detpo lapene members atuma phan disqualify ji phan same alang litum along jakong dopo bangso ron lage panchayat raj system pen isivet hoilo pusinili website along sitame nili longpon Northeast India a government paching thurji asai pansi labang so abil selam lo pusinili chinidam lo mainland mate elitum la northeast pen la kapre state Kaching tour kapaching barji pansi labang so a bills tame selam ponmo sarkar pen alang itum kaning je ke lason lo
bangso abil ka selam lake local council ka paching thuji aphano selang litum pulo sitame litum ahok lo pulitum jongnam phitke une alang litum alo akere kaprek dokok thaiji tangka bang ya ahok lo lake direct funding long lokpo bangso consolidated fund litum long direct bangpo council local council long bangpo bon samelitum kupine akisung dokok thaiji la litum matha dam nangji nilisita melan expert ke de pot chini dam de bon same a risk ke litum long doke do litum chethanam sinang asabo kaphere me ason nili thek dam long ke soni ilitum 6 schedule pe labangso aron asabo chingbar beson ke do Number 1 ke lason lo State Election Commission adum si bangso District Council punon Regional Council election an ke alang litum si chipahem pupo lagi la bangso bila long si kitok lo once tamela punat 6 schedule nat langdam lo pulutang te hapunat aron bangke kaprek hapunat bangke lagi methang si aron cheselam bangpo election aron sitame election ki conduct ji aron sitame methang cheselam un 6 schedule long litum langdam tame paragraph 2 labena sub paragraph ke 6 c long harak sitame ki tok do harak ke tok lason lo governor tumsi aron ke selam po bol se me alang tum jung ke alang litum klepon unde district council apende regional council a constitution ke selam ji phan ke governor atum sitame tribal council a consultation and veknang ji pusipulo dak paragraph 2 sub paragraph 6 c long litum langnam sinang the qualification for voting at such election and the preparations of electoral rules therefore Lasidak penil tum chini la electoral rules ke selam nang ji lahai ka doka beson an ke governor si selam po bon same jung ke alang di claim punune hada ke tribal council tum a consultation nang vekji bon same lapunat 125th constitutional amendment bill long jong si langdam lo plotang te state election commission atuman si jepahem pulapo lasidak stame litum long a difference dokok lo lapente pu finance commission consolidated fund tangka ke pawang ji a system si tame panchayat raj along tangka pada muson si chinglit jodlo jongsi ahok ahak panchayat raj a system si labang so consolidated fund elitum bhanang lolo pulutang te elitum long kasik sak dokok ji 86 schedule areas ke panchayat raj ke applicable kalipu constitution ng tok do article 243 m along tok lo hadak part not to apply certain areas belong hadak tok lo 6 schedule long ke panchayat raj ke padolong le jongsi panchayat raj system kali pulotang de lage thangalama vilo elitum kisung alamang ke avilo labang so consolidated fund ka chodenge elitum thanga kisung ta vilo jongsi panchayat raj system ke salam di si sarkar tum ke bori joy pen elitum phana ke paluji ka bor I pulotang te lage elitum future ke mukebang ji ani ke elitum kesung to kok thai ji lapen 6 jula jakong lage ke pajum musun si mandate po bang general areas atum ateng si elitum 6 jul areas ta meche mandate po nalitum se me research tha retardip tha nilisi me online si nili research lo pori lo lasidak nili ka chini ason stami ke chok che dam to kok thai ji lasi nalitum 125th amendment bill aputhak nalitum stami kachini do pulotang te comments on nili pan samay nang khan pantha nili kachini kangtung ke lalo bangso finance commission atangka jong se litum kedeng don lo pulotang te mate la bangso 125th amendment bill jong si implement lo pulotang te ilitum ban copy ka siksak si dokok ji labende la bangso consolidated fund ilitum kachodeng don lo pulotang te panchayat raj system dokok ji ma labangso aputhak nili stami clear o elang lasinali tum stami nili phanang khan pantha nalitum same retardip non napena nili nalitum manang ke thana lam jong si chekok lo mate ahok lo pulotang te nalitum same dengpon ignon kali pulotang te nalitum dengpon ignang ne to labangso bill me heno bagi apielam lo bol same labangso bill same implement pame na helang labangso bill pa implement ji bhan ke lake 2/3 majority parliament long stame chedon nang ji 2/3 majority pulotang te elitum parliament kon MPs jo lo pulotang te 543 nege doji labangso 543 2/3 a majority pulotang te lage something 362 ne kone leji 362 MPs tame nang chedon tu nang ji elitum labangso 125th amendment bill pa pass de lo mate implement de lo pulotang te a phi elitum chichini oje labangso bill ke ekdom bhan thangna dale ave pulitum realize lo pulotang te elitum re amendment ka silam ji phan ke elitum sung thu pik ji nili ake mege thek long ke la sono elitum tangka bang elitum ke long back po elitum finance commission ben consolidated funds me direct funding council long bank po bon sita me elitum long kanhok dokok na pu ka pheri so sita me do athe nili ki porhi long ke la sono panchayat raj system atum phan tangka kilo son si la pu sita me nanglo pu polam no
Lacho takale lang itum hapunat election commission atuman si la district council puna regional council election an si tame alang itum si chipahem puji. Lasi nili jungjung ke mata ke pakik pakang rat lahaya jakong ke ilitum kenang sot lo mate kenang sot sel lo bon same ilitum akenang sot na ya sot ke lagi article 244A kening jesi joy ke nili chini lo labang so article 244A ke pa chun ji phan ke ilitum sung pik bon same sung pik kumar aphi Chidam wrong pusta meli tum chok chedeji article 244A apan eli tum chesong vet nangji autonomous state pan chesong vek nangji athe eli tum kapre atowar na jongsi pasui pakek pakang lo pulutang te sarkar tum eli tum bhanange palu deji aphan ke a chance thepi athe sarkar tum central government punar state government punon alang litum ar lo akere ke eli tum chini damun e alang litum kere pa me lapane ke thek pa me Eli tum panaya palu deji abidi ke la tum ke do vek. Eli tum non head jong kedam tang panel discussion or sa eli tum tek monong lo kupi pi akisung si bangso a leader sa tum ke phoma. Ala tum struggle bomb or sa me article 244A punon lapene kaprek asylum sa me alang tum ka chisong or sa me kupi kisung lo eli tum sa me arju ponong lo. Lapene eli tum sa me arju ponong lo MOS2 a negotiator reject dera alang li sita me alang li kiduk kisung mate alang li सरकार डोमेन कचिंग की कॉपी का सिक्स साक डोमा पु आसन सिजा में इलितम भानang than pon long dak lo government tum sincerity la an meoe polam bangela lo ningkan silong ghontai sivet nil tung chingilong ningkan silong ghontai sivet lake athema 6 month penote video conference ba in person jetong dun ba video conference peno jetong chingkidun sita adha ghonta vet nil tum mana por nai pi question dong gerai jun ba ma copy plug chingkidun ya por alang lihin pe ningje lo sarkar atum sincerity sitame wan ma kido nang jian ki avidelo alang litum alam chak sitame alang litum chibi bedelo alang lituman kupi lo ningkan siben ghonta sivet sia pot pichot puta alang lihin pe ningje pon 6 months pen adha ghonta lapet another 6 months di chiklojon drop adha ghonta alang litum adimana ting pen sarkar atum aka prega towar same towar fax tame do Lasopor si sarkar atum lana kiri lo alang litum phansta me pharle phak alang litum phansta me pajok lu det lana kiri thek alang litum kupi ko son pene alang litum jo lasidak phansta me litum chini dam nangji sarkar atum akire elitum lake la khauni alang litum kiri pame ke thek pame elitum phana palu det ji phan ka jakong do lasilan se elitum same thek nangji chini nangji elitum leaders tum sita me labang so ke matha jakong bang chibi vek nangji kai ke sita me matha nangji sarkar tum labang so aron ke wan pe ni tum bhanang palu je phan loma mate kopi phan loma kopi polsin ne panang 100 loma lahai ka doga wi se me tum chichini nangji athe pham na tor sa me tum bhandu thai ji tum bang so a consolidated fund chodeng dun po direct funding long po bon sa me labang so joine aka break in future ke bang jilang arni Karbi khai ba na kisung dokok lo pulutang te tangka poisa ke picho po tangka ke pini dopo ave po bon same ilitum our rights ilitum our rules ilitum law a power si ilitum kenangji ilitum phan aron nang ipila so aron bang la so lo bang ilitum intang kring nangji pijo pen che song pon lo pulutang te kado ka be ilitum phan our rights made ilitum phan nang ipi jokong an same long lab lo pulutang te hala bang si ilitum ali do jima businili matha lasi ilitum phan nai pi ka lage 6 schedule nang pitang lo lapete article 244A nang pitang lo lasi hala bang si ilitum important pinang po kaprek bang lage secondary lo dota chok do data chok bon same hala bang do vek nang po ilitum kenang sot nai ilitum phan ahok pet ajakong nang pikala 6 schedule lapente article 244A labang so kache song si ilitum che song ponang po bang so video bang e pon la ilitum ington pon kok nang ki chok chido answer men ilitum dia pon vekta nili sitame expert kali bon same nili research men kachini anason nalitum ban same nang khan pon momlo dak kelili do pikji lasi nalitum sitame labang so Aphuthak 125th amendment bill 2019 labang so Aphuthak same nalitum lang muntha misenjima hingno dak jima mate kupijima nalitum sitame a views comments along nalitum piktha Utot chetang tunang dome thakme kardom